Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Permisi Pak Jali. Iya Ter. Dok. Kami ingin memberitahu hasil lab dari penyakit Ibu Pak Jali. Emak saya sakit apa, Dok? Ternyata Ibu Pak Jali menderita penyakit TBC DEFG. Ini suratnya. Makasih, Dok. Kalau begitu, saya permisi dulu ya. Iya, Dok. Ya Allah, sembuhkanlah penyakit emak. Jali pengen banget saat Jali sukses ada emak di samping Jali. Biar emak bangga punya anak Jali. Amin. Gimana, Dok, kondisi mas saya? Ya, saran saya sih Pak, banyak-banyak berdoa aja ya Pak. Kami juga sedang berusaha semampu kami. Ya Allah, sembuhkanlah mas saya ya Allah. Jali belum sempat bahagian emak ya Allah. Jali juga belum balas semua kebaikan emak ya Allah. Jali janji nggak akan buat emak Jali nangis lagi gara-gara kelakuan Jali selama ini. Jali janji bakalan berhenti main slow selamanya. Jali juga akan berusaha berubah jadi lebih baik lagi. Yang sabar Lih, pokoknya kita doain aja dah dari sini. Pasrah aja udah sama takdir Lih. Iya Lih, jangan sedih. Kalau lu sedih, yang ada nggak memperbaiki keadaan. Kemudian kita doain aja biar Allah angkat semua penyakit malu. Gue jadi sedih ing. Ngajarin gua bisa lu, bibir molen. Udah kita tungguin sembari berdoa Lih. Iya Mang, semoga Allah sembuhkan penyakit Mamang. Amin. Perasaan Jali kagak dagang-dagang ya? Kemana ya itu bocah? Nongkrong juga kagak itu dia. Kalau ada dia kan mendingan aja gua makan somai gratis. Demen banget lu ya sama yang gratisan, Kem. Siapa sih yang gak suka gratisan, Po? Jangan tawa lu, jelek banget kalau tawa. Jali emaknya lagi sakit, Kem. Katanya sih dirawat di rumah sakit cabang Gelam. Buset, jauh amat, Po. Surat rujukannya di sono habisnya. Gimana ini ya? Mau nemenin kagak megang duit. Ya, mikir keras ini gua rumahnya. Ambil jalan pintas apa jalan lurus ya? Jalan pintas lewat mana lu? Mana lewat pasar Cibitung, Kem? Kagak paham udah lu, Po. Yaudah, gua mau ngambil jalan pintas aja dah. Nah, kopi gua bayar, woi. Buset, mentinggal aja lu. Utang, Po, utang. Yailah, kopi itu aja utang. Susah amat, Kem, hidup lu. Jadi kasihan gua sama sungkem. Kerantau bukannya sukses malah belangsak. Gua doain deh lu, biar sukses, Kem. Biar bisa bayar kopi gua. Wah, pas bener kambingnya lagi banyak dia. Lumayan buat ongkos jenguk emaknya Jali. Elang atuh mah ilok dicari sama Mamang Milan. Lah, mau kemana lu, Kem? Orangnya keluar lagi. Anu Mang, mau nyari cacing. Hah, mancing? Apaan sih, Kem? Astaga, nyari cacing, Mang. Buset, nyolong kambing. Jangan macem-macem lu ya. Gua pacu lu pala lu, nyolong kambing gua. Buset dah. Saya mau nyari cacing, Mang, buat mancing. Ngomong dong dari tadi. Tapi gua lagi kagak megang duit, Kem. Gua aja mau jual kambing gua. Mendingan jualin kambing gua nih, atuh. Ntar gua kasih komisi buat lu. Buset, kagak nyambung sih. Tapi lumayan dah daripada gua nyolong kambing. Oke, Mang, boleh, Mang, boleh. 300 aja buat lu kalau laku, Kem. Ya udah, berapa kek? Yaudah ya, saya bawa ini kambingnya, Mang. Lah, jangan mau kalau ditawar 1 juta meded. Kagak jadi healing kita kalau lu jual segitu. Buset, berarti kedengaran dia gua ngajakin healing kali ya? Pakai mau jual kambing. Yaudah dah, gua bawa dulu deh ini kambingnya. Yang bener lu, Kem. Kalau emang dia mau, yaudah bawa tuh kambing gua. Iya kan dari tadi saya ngomong begitu, Mang. Oh, kata dia begitu. Kata saya tadi. Iya, dia ngomong begitu. Bodoh amat. Tahu aja lu, Kem, gua udah lama kagak mancing, kalian healing. Gimana perkembangan dan like? Selama urusan nama gua mah udah pasti beres, Bos. Ngagul aja lu. Kalau gua kagak buka suara sama Toing, masa bisa lu ngomong beres? Buset, marah amat kawan. Kek. Buka omongan apaan, Lai? Gini aja deh, Bos. Kita per-peran aja nih ya, sebagai laki-laki. Kira-kira lu beneran serius kagak sama empo gua? Lah, serius lah, gimana sih? Kan lu tahu sendiri gua sampai kemari-mari main sama lu berdua. Kalau gua agak serius, Pak, ngapain sih gua mau kemari? Bukan yang apa, Bos. Soalnya gua udah janji di depan Toing kalau gua bertanggung jawab kalau seandainya lu nyakitin atau ngecewain emaknya Toing. Oh, begitu. Wah, ini baru kawan gua. Kagak bakalan gua kecewain lo, Lai. Dan, tapi gimana jawaban Toing, Lai? Jadi penasaran gua. Jawabannya sih positif, Bos. Garis dua dah caranya. Buset, kayak orang hamil bunting. Alhamdulillah. Positifnya gimana? Rincikan dong dengan detail. Aduh, jangan nambah penasaran gua lah. Iyalah, biar resep, Bos, filmnya. Kan yang penasaran-penasaran selalu kepo. Kakak. Ya, gua kagak ajak main film lagi nih mah. Udah pelai, kasih paham. Dah, ngeri banget gua. Kakak. Mbok gua udah ngasih jalan buat elu, Bos. Tinggal gimana elu deketin dia. Waduh, gimana yang deketinnya? Ya, kudu mikir ini mah gua. Kasih gua saran dong. Gimana kalau langsung ngapel bawain martabak telur kuda laut, Bos? Mata lu. Emang anak muda kali. Lah, habisnya gimana coba? Gini aja dah, coba lewat HP aja kali ya. Chat-chat manja dulu gimana? Lo tipis-tipis dah. Ya, PA. Dikira cewek micet kali empo lo. Wah, gua setuju tuh, Lai. Via WA aja kali ya, biar terhubung dulu gua sama dia. Dan otak lo aja yang ngeres. Ya udah nih, gua kirim nomornya, Bos. Bilang aja referensi dari gua gitu. Sebagai orang dalam, kakak. Bisa aja lu panjul. Mana-mana, sini nomornya. Mana nih? Belum keluar juga dokter ah. Sabar, Ing. Dikira dokter lagi nyeplok telur kali, cepet matangnya. Mang, kira-kira ma bebe aja kagak ya, Mang? Udah lu positif thinking aja, Li. Serahin semua urusan sama Allah. Gue yakin malu bebe aja. Dokternya keluar, Ing. Gimana, Dok? Mas saya? Alhamdulillah Ibu Lipa sudah sadar. Tapi kondisinya saat ini masih lemas, Pak. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Terus saya udah boleh masuk belum, Bos? Dok. Waduh, nanti aja ya, Pak. Nanti tunggu instruksi dari saya atau suster yang jaga. Soalnya kita perlu pengecekan berkala. Ya, dah lah. Jali udah kangen banget, Dok. Mau ngeliat emak. Iya, kami paham, Pak. Tapi demi kebaikan bersama, lebih baik ikuti anjuran dokter ya, Pak. Udah, Li, jangan egois lu. Yang penting malu udah sadar, Li. Bener, Li. Udah sabar aja dulu. Pokoknya ketemu pada waktunya. Iya dah. Yaudah, makasih ya, Dok. Iya, sama-sama, Pak. Ya sudah, saya mau istirahat sebentar ya, Pak. Tuh, kagak sia-sia kan doa kita. Pokoknya kalau malu sehat, lu harus lebih jagain malu, Li. Jangan sampai deh lu nyakitin malu lagi. Dengerin tuh, Li. Iya, Mang. Pokoknya Jali bakalan berusaha keras buat usaha dan berubah jadi yang lebih baik lagi buat bahagian emak. Jangan ngomong doang, Li, tapi buktiin mumpung malu masih ada. Ya walaupun amit-amit ini ya, kalau sampai malu udah kagak ada, ya lu tetap harus buktiin, Li, karena itu tanggung jawab lu di dunia sama akhirat. Tuh, dengerin, Li, Ustadz Toing bin Kadut. Kakak. Bibir longgar dasar. Udah yuk kita keluar nyari makanan. Iyalah, pakai segala nyari dikata. Emang ada yang buang? Ya kan biar lu paham, Wer. Iya udah paham gua, tapi jangan nambah ya. Iya udah, paling launya doang gua banyakin. Kagak mau modar apa lu gigi? Ayo, Li. Ayo, Mang. Lumayan ya, Meng, manggung bentaran doang, kemarin dapat gope. Iya, Mang, saya jadi betah, Mang. Lu mah betah sama cewek KP-nya, Meng. Kayak lu kagak aja meded. Tapi beneran, Mang, kalau sehari gope sebelum bisa beli motor cash kita, Mang. Masa iya tiap hari? Tapi semoga aja sih. Udah latihan keras ini gua buat ngelatih suara mas murni gua. Mas kentut. Tapi ya dah, mumpung lagi laku suara unik lu, Mang. Kiki. Udah yuk kita latihan, Meng. Coba gonjreng, Meng. Di C. Terus? Ke E, Meng. Terus? Ke B, Meng. Terus? Ke O, Meng. Mana ada kunci dari O, goblok. Kata gua ada kali, biar jadi cebok. Buset dah, untung kagak kena mata. Ya, kok pada, Meng? Pakai apaan kita ini buat latihan? Namanya juga gitar tua, Mang. Yang mau kagak mau beli baru, Mang. Iya, dialah, baru aja dapat duit, udah keluar duit lagi aja ini. Ini mah papak namanya. Buset ya, udah nawarin kemana tahu, belum laku juga ini ya. Kalau gue jual murah mah, dari tadi udah laku ini mah. Sabar Kem, sabar, demi sahabat terbaik lu. Masa iya lu jenguk pakai duit haram? Sahabat macam apa lu? Lah ngapa gue jadi ngomong sama diri gue sendiri sih? Wah, pas bener. Mang, itu kambing siapa, Mang? Dijual kagak? Lah, dijual Kam. Buat siapa lu? Buat bos saya, Mang. Mau akekahan anaknya. Pas bener deh iya. Udah nih 3 juta. Buset, mahal amat, Mang. Udah 2 5 juta ya. Oke, deal. Ya udah, ini saya bawa, ntar anterin yang satunya ya. Oke, siap bosku. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Bener-bener cakep banget ya, sekarang rela Allah. Dari awal mau nyolong buat jenguk temen, tapi malah dikasih yang halal. Lumayan dapat komisi sama untung juga. Semoga aja gue dapat hidayah biar jadi orang yang bener. Yang penting jangan ada yang ngeracunin gue dah buat main slot. Seharusnya lu sadar Kem sama apa yang udah terjadi hari ini. Masa iya gara-gara ada yang ngajakin main slot, iman lu kendor lagi? Iya juga ya. Buset, kok gue ngomong sendiri, jawab sendiri ya? Udah, OTW Mang Milan.